ba belun Parada, no mós maluk haree-na'in STL sira hotu, iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Iha editoriál ohin, ko'alia kona-ba Dili langganan inundasaun. Ita katak agora mós tempu udan, i konteúdu husi editoriál oinsá? Di'ak maluk sira, iha ne'e redasaun STL atu esplika kona-ba edisaun editoriál ba ohin loron nian, iha ne'e mak ho tópiku hanesan Dili langganan inundasaun. Maluk sira, hanesan ita hatene katak bainhira tempu udan iha ita-nia rai-laran, la'ós iha Dili de'it, ita haree katak iha munisípiu sira hotu, ne'ebé mak kada tinan sempre akontese inundasaun. Ita haree katak iha tinan-tinan maka akontese udan la iha inundasaun ne'e demais. Ne'ebé iha ne'e ita-nia editoriál ne'e esplika katak tinan-tinan, ita iha ne'e ita foka liu ba Dili, ita haree katak tinan-tinan Dili sempre sai ona langganan ou kliente ba iha inundasaun, tanba bainhira iha tempu udan, habitantes Dili la iha konsiénsia, no governu mós, ita-nia governu mós husik hela de'it katak Dili ne'e sempre sai kliente ba inundasaun iha kada tinan. Ita haree katak inundasaun ne'ebé mak akontese iha kapitál Dili ne'e tanba mai husi problema tolu. Iha ne'e problema primeiru ida mak hanesan kona-ba valeta sira ne'ebé maka ita-nia iha Dili laran, ita-nia governu sira halo ne'ebé maka la halo liuhusi estudu ida ne'ebé mak kle'an. Katak wainhira udan ne'e mai volume ne'ebé mak maka'as, entaun udan lori hotu fo'er no rai sira fó leten estrada nian, entaun tenkesér tama hotu ba iha valeta kuak. Entaun bainhira udan bee, fo'er sira-ne'e tama ba valeta, udan bee labele halai liu, entaun udan bee tenkesér sai fali mai estrada leten. Tanba ida-ne'e maka bainhira kuandu udan boot, entaun Dili tenke akontese inundasaun. Depois ida tan mak hanesan ita haree hatene katak bainhira, ita tinan-tinan sempre akontese inundasaun. Tuir loloos ne'e, udan monu rai, ita-nia no bee suli ona, fo'er sempre tama iha valeta laran, i karik ida-ne'e mak bele hamosu, i ita haree katak bainhira ita-nia governu halo tiha valeta ki'ik, depois taka metin tiha, i bainhira udan bee mai, bee tun, la halai tiha dalan, maibé tuir fali iha estrada laran. Ida-ne'e mak sempre akontese. I tuir fali mak ita haree katak problema seluk ne'ebé maka kontribui ba iha inundasaun ne'ebé sempre akontese iha Dili kada tinan, ita haree katak iha kapitál Dili, ho ema ne'ebé mak maka'as, volume ema ne'ebé mak maka'as, komunidade sira, ita haree katak iha komunidade barak mak lakohi kontribui soe lixu iha fatin. Hanesan fatin lixu ne'ebé mak ita-nia governu prepara ona iha kada bairru laran, maibé barak mak kontribui katak soe fo'er arbiru de'it. Entaun ida-ne'e bainhira ita haree katak udan monu rai, udan bee sa'e maka'as, entaun lori fo'er sempre nadiun iha estrada laran, i taka mós valeta hotu ne'ebé mak ita-nia governu halo ona, i piór de'it tan katak valeta ne'ebé mak iha Dili laran sempre ho klot, depois iha leten governu taka metin hotu. Tuir loos, valeta ne'ebé mak halo ho medida ne'ebé mak ki'ikoan. Tuir loos iha leten labele taka atu nune'e bainhira udan bee mai, udan bee lori fo'er ne'ebé nakonu ita bele hasai hamoos daudauk. Be agora saida mak ita akontese, ita haree katak ita-nia kapitál Dili, valeta ne'ebé ho ki'ikoan, depois iha leten mós taka metin tiha. Entaun ida-ne'e hanesan sai ne'ebé mak la di'ak, bainhira iha tempu udan bee fatin, bee tuir loos halai tuir bee dalan, maibé bee labele tuir bee dalan, tenkesér halai hotu ba estrada, entaun bee tenke nalin ba iha komunidade sira hotu. I ita haree katak governu ho situasaun ida-ne'e, ita-nia governu sira mós, aleinde iha valeta kuak, ita-nia governu mós la kontrola ba ita-nia populasaun sira, komunidade sira ne'ebé mak oras ne'e halo uma iha foho leten, i piór liu tan mak barak tesi estraga ai boot sira-ne'e, entaun iha foho leten sira-ne'e, entaun bainhira udan boot, bee maka'as, entaun rai mamar sira, rai sira monu hotu tun, entaun bee tun hotu mai iha Dili laran, hodi hamosu inundasaun. Tanba ita haree katak hanesan iha parte Golgota nian, iha Tasi Tolu nian, uma iha leten nakonu, depois estrada iha valeta mós ki'ikoan, entaun bee tenkesér tun hotu mai, lori rai foho ne'e du'ut hotu mai, taka hotu valeta kuak, ida-ne'e mak sempre akontese. I tanba ida-ne'e mak ita haree katak governu presiza halo mudansa ba iha estrutura valeta ne'ebé mak iha Dili laran, tenkesér boot no nakloke, labele taka metin, atu nune'e bainhira udan tun, lixu sira-ne'e, populasaun sira bele hasai, maske maibé hodi bele sai tiha mai estrada laran, atu nune'e bele fó fatin ba bee liu. Sin. I ita haree katak fatin sira-ne'e, iha valeta sira-ne'e, kada tinan, bainhira udan boot tun ona, populasaun sira sai husi uma la di'ak, balun tenke ser buka antes, balun buka sai evakua tiha ba seluk, i balun bainhira udan ita sulan uma laran de'it labele sai, tanba inundasaun. I ita haree katak polítika governu ne'ebé presiza atu halo mak tenke ser, presiza iha polítika ne'ebé mak di'ak atu muda sai populasaun sira ne'ebé maka harii uma iha rai-lolon sira-ne'e, tenke ser fatin risku sira-ne'e, sira tenke ser muda sees tiha, i presiza halo mós fatin dignu ida ba sira, atu nune'e bainhira muda sira husi fatin ida-ne'e, fó mós fatin ida ba sira hela. Tanba se bainhira maka governu husik hela de'it, entaun ita haree katak kada tinan, bainhira iha tempu udan ona, iha oras ida rua de'it, tanba se ita haree katak sei semana kotuk ba horisehik, horibainrua, ita ka oras ida rua de'it mós Dili laran bee maka'as tiha ona, kareta liu la di'ak, ida-ne'e maka sempre akontese. I ida-ne'e ita husu ba ita-nia governu tenke ser hahú kria ona planu ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bele asegura populasaun sira bainhira iha tempu udan karik populasaun sira labele afeta beibeik ba iha inundasaun nian. I governu mós tenke ser halo antisipasaun maka'as, atu evakua populasaun sira tanba kada tinan udan sempre boot i sempre hamosu inundasaun iha kapitál Dili no mós iha munisípiu seluk. Ita haree katak la'ós kapitál Dili de'it, maibé mós iha munisípiu seluk. I udan boot ne'e sempre akontese inundasaun i kada tinan sempre hamosu liuliu iha kapitál Dili. Atu nune'e ita fanu nafatin ba ita-nia governu, oinsá governu nia preparasaun atu prepara, liuliu haree ba ema, komunidade sira, atu desloka vítima sira ba iha fatin ne'ebé mak seguru bainhira mosu inundasaun. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian, ne'ebé ko'alia kona-ba iha kriatif ba inundasaun. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Iha edisaun baibain, Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, no iha ne'ebá primeiru informasaun maka indultu ba kalohan hein desizaun tribunál. Tuirmai servisu governu da-sia la iha progresu, ORTTA apoiu remodelasaun. No ida tan maka ORTTA preokupa kapasidade Ministériu Saúde rezolve ai-moruk. Tuirmai Falur presiza investe fasilidade Autoridade Marítima, no ikusliu maka profesores la iha, eskola balun tanka. No mós iha short report husi Stanislau de Souza Saldanha. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk maka indultu ba kalohan hein desizaun Tribunál Rekursu. Tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, títulu ida-ne'e mak sai hanesan pájina headline ba edisaun STL ba ohin loron nian, i ne'e hanesan ita hotu i públiku hotu hatene katak desizaun husi tribunál ne'ebé finalize iha loron segunda nian, ne'ebé maka Tribunál Distritál Dili, segunda semana kotuk, i fó sai desizaun ne'ebé maka liuhusi krime partisipasaun ekonómika no negósiu ne'ebé maka envolve mós arguidu ne'ebé António da Conceição, ne'ebé maka agora hanesan atuál embaixadór Timor-Leste iha Indonézia nian. Ita haree katak desizaun ne'ebé tribunál sai ho pena efetivu tinan 5 ba iha señór embaixadór agora, ho pena efetivu tinan 5. Ida-ne'e mak hanesan sai preokupasaun públiku iha ita-nia rai-laran, tanba ita haree katak iha parte ida, iha mós iha opiniaun mosu katak iha parte balun katak ne'e tanbasá maka ita-nia na'i prezidente antes ne'e hatene ona katak ema ida iha hela prosesu, iha kazu iha hela tribunál, maibé tanba saida tenke ser nomeia nafatin nian. Tuir loos hein desizaun hotu mak foin bele nomeia, karik desizaun ne'e la iha buat ida, entaun bele nomeia. Maibé bainhira prosesu laran, entaun labele nomeia nia ba iha embaixadór, membru governu ruma ne'e keta lae. Maibé ita haree saida mak akontese, ya, antes desizaun sai, ita-nia prezidente nomeia ona ita-nia señór António da Conceição sai ba hanesan embaixadór Timor-Leste iha Indonézia. I ne'e mak sai hanesan preokupasaun ema hotu nian, tanba ita-nia na'i-ulun sira hanesan lei ba sira la vale, tanba sira tuir foti sira-nia hakarak de'it. Tanba ida-ne'e maka ita iha ne'e ita halo konfirmasaun i ho ita-nia prezidente rasik, i prezidente rasik iha ne'ebá nia deklara katak nia sei halo indultu ba iha ita-nia embaixadór Timor-Leste ba iha Indonézia, ba Señór António da Conceição Kalohan bainhira rona ona desizaun husi Tribunál Rekursu. Tanba tuir nia katak kazu ne'e sei iha hela prosesu rekursu, i sei iha prosesu nia laran hela, bainhira desizaun tribunál iha ona finál ba iha kazu, maka desizaun ikus ne'ebé mak ita-nia prezidente foti nia hanesan xefe Estadu i nia rasik mak nomeia Señór António da Conceição sai hanesan embaixadór i Prezidente Repúblika sei haree liuhusi Konstituisaun RDTL nian ne'ebé mak iha, i inklui mós lei komutasaun pena foun ne'ebé maka fó uitoan ba xefe Estadu atu haree ba kazu sira-ne'e. Entaun, desizaun ne'ebé nia foti mak nia sei fó indultu ba iha Señór António da Conceição nia pena ne'ebé mak karik iha Tribunál Rekursu hamonu ba nia ho desizaun ne'ebé maka pena tinan 5 nafatin. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia konteúdu husi ita-nia títulu ida-ne'e, ita atu esplika ba iha públiku sira katak, tanba ne'e relasiona ho pena ne'ebé mak tribunál sira foti desizaun ba Señór António Kalohan. Mas família haree katak, bainhira prezidente foti desizaun ruma, Sin. Sempre mosu Sempre kontra, pro kontra sempre, ya, sosiedade sivíl, parlamentu, sin, akadémiku sira sempre mosu. Ne'ebé, sá prezidente mós iha ninia razaun. Iha razaun rasik, sin. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina 1 nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina 2, ho nia rubrika polítika no lei. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka lei la fó dalan ema ida husu sidadania ba ema seluk. Tuirmai PNTL sei rekruta membru polísia 200. Ida tan maka Primeiru-Ministru dezafia RTTLP hadi'a kualidade, no ikusliu ró patrullamentu husi Austrália sei to'o iha fulan Juñu. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina polítika maka lei la fó dalan ema ida husu sidadania ba ema seluk. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ne'e mós ita atu esplika kona-ba ita-nia na'i prezidente ne'ebé maka antes ne'e mós nia fó ona karta ou rekerimentu ruma ba iha Parlamentu Nasionál, i relasiona ho sidadaun, ita-nia jornalista portugés ne'ebé mak ho naran António Sampaio nian, sin, iha ne'ebá. Iha ne'e mós hetan pro kontra, ou hetan, sá, hanoin husi Parlamentu Nasionál nian, i liuliu husi Prezidente Komisaun A, ne'ebé mak trata asuntu konstitusionál no justisa nian. Iha ne'ebá ho sira ho lian forte dehan katak sé mak hakarak sai sidadaun Timor-Leste, nia mak tenke rasik halo rekerimentu ba iha Parlamentu Nasionál, la'ós ema seluk, tanba lei la fó dalan atu ema ida husu fali sidadania ba ema seluk. Ita haree katak iha husi ne'e, ne'e sira ne'ebé mak sira kontra tebes, sira ho lian maka'as katak ita-nia lei la fó dalan ka karik atu ema ida mak husu fali sidadania ida ba ema seluk, sé mak hakarak atu sai sidadaun Timor, nia mak halo rekerimentu. Para sira hanesan ne'ebé mak karta ne'ebé mak ita-nia na'i prezidente halo, tanba iha ne'e, husi karta ne'ebé mak iha katak, ita haree katak na'i prezidente mak atu husu fó fali ba señór ida António Sampaio ne'ebé mak nia hakarak sai sidadaun Timor-Leste, i hanesan prezidente mak fasilita fali. Tuir loos ida-ne'e labele, maibé husi Parlamentu nia hakarak, tenke ser sidadaun ida ne'ebé, sidadania ne'ebé maka hakarak sai sidadaun Timor-Leste, hanesan señór António Sampaio, nia rasik mak tenke ser halo rekerimentu. Labele liu fali husi ita-nia Prezidente da Repúblika. Tanba ita-nia lei konstituisaun, sin, kritéria, hanesan ne'ebé mak hakarak sai sidadaun Timor-Leste. Tanba lei fó dalan hotu, maibé tenke ser nia rasik mak tenke ser halo rekerimentu, labele liu fali husi ema seluk. Oke, ida-ne'e maka informasaun iha pájina polítika nian. Tuirmai ita kontinua ba pájina 3, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka deskonfia malu la'en baku beibeik feen. Tuirmai komunidade Samalari aldeia tolu ladauk asesu eletrisidade. Ida tan mak Komandu F-FDTL simu ona relatóriu kazu Kopa Naval. Tuirmai Ministériu Públiku husu kondena arguidu sobu moru ho prizaun tinan 3, no ikusliu lixu nakonu iha merkadu Taibesi. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade maka deskonfia malu la'en baku beibeik feen. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, maluk sira, iha ne'e ita atu esplika husi konteúdu ida-ne'e rasik, katak buat ida deskonfia malu ne'e mós la di'ak. Deskonfia malu ne'e sempre, karik mak ita la nakloke ba malu, la ko'alia ba malu, entaun sempre mosu buat ida violénsia ne'e sempre. Se feen la'en deskonfia baku malu hela de'it. Ita haree katak ida-ne'e akontese la'ós iha uma laran no pet, maibé to'o iha tribunál. Iha ne'ebá, iha ne'e ho, iha ne'e ita foka liu ba ho arguidu ida ne'ebé mak ho inisiál HDFA no aleijadu ho inisiál ZMG, ne'ebé mak sira-nia relasaun hanesan feen-la'en. Tanba violénsia ne'ebé mak akontese ba Sinara, lori mai to'o tribunál, nia problema hun mak sira tidak deskonfia malu. Ida-ne'e mak ita haree katak iha loron sesta ne'e, liuhusi julgamentu i tribunál husi desizaun ikus katak ne'ebé mak foti, seidauk iha desizaun, maibé liuhusi alegasaun ne'ebé mak Ministériu Públiku foti, i ameasa pena prizaun tinan 3 ho fulan 6 ba iha arguidu, tanba nia baku beibeik hela nia ferik-oan, ne'ebé maka krime, ne'e krime violénsia doméstika, no tama ne'e krime públiku. Ida-ne'e maka Ministériu Públiku husi nia alegasaun nia ameasa hela arguidu ho pena ida-ne'e maka pena prizaun tinan 3 fulan 6. Ita haree katak buat deskonfia malu ne'e, ita bele ko'alia ba malu. Ne'e katak ita tenke onestu ba malu, ko'alia loloos ba. Ita feen-la'en loos duni tenke tuur, ita tenke konversa ba malu, ko'alia espresa hela, tenke ser nakloke ba malu ne'e di'ak, sin. Fiar malu, buat ida fiar malu la iha, ita la nakloke ba malu, ne'e maka hanesan ida tuur ne'e entaun ita-nia hanoin sempre. Onestidade. Oke, depende de informasaun iha pájina Sidade, tuirmai ita kontinua ba pájina 4, ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. No iha ne'ebá primeiru informasaun maka tékniku vokasionál Leorema presiza komputadór. Tuirmai Servisu Edukasaun Munisípiu Dili seidauk simu informasaun inundasaun, no ida tan mak halo orasaun oferese an ba Maromak, no ikus liu Maromak nia bibi-oan mak ne'e. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Edukasaun maka tékniku vokasionál Leorema presiza komputadór. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ita haree katak eskola agora iha problema barak, ita-nia governu mak, além de ita-nia governu anteriór, ho ida agora atuál mós seidauk rezolve iha problema edukasaun nian. Ita haree katak la'ós haree halai liu ba iha fasilidade, maibé kona-ba rekursu mós agora sai problema boot. Hanesan piór liután ida agora, ita-nia governu rasik hapara ita-nia profesór kontratadu sira. Entaun, saida mak akontese agora, ita haree katak kada eskola, alunu sira bá tenke ser fila, tanba dehan katak profesór la iha, profesór la iha, profesór menus. Ita haree katak la'ós eskola ida rua mak halerik ba iha profesór menus, maibé kuaze tama. I ita haree katak edukasaun la'ós ita problema ba iha fasilidade, maibé mós iha rekursu, piór liu iha tinan ida-ne'e nian, ne'ebé ita ko'alia katak ita-nia governu foti desizaun hapara. I iha ne'e ita foti títulu ne'e tanba eskola TEKVO hanesan eskola tékniku ida, ne'ebé mak tenke ser presiza fasilidade ne'ebé mak iha. Tanba uluk ita hatene katak iha sekundária jerál de'it. Maibé tanba ita-nia governu nia hakarak tenke forma ema ho profisionál, entaun tenke ser tékniku. Tanba ne'e ita haree katak husi eskola Leorema nian, Diksal, iha ne'ebá sira-nia diretór munisípiu rasik kestiona i preokupa ho fasilidade ne'ebé mak iha eskola tékniku Leorema nian, katak iha ne'ebá sira presiza tebes komputadór i fasilidade ne'ebé mak to'o agora sei menus iha fatin ne'ebá ou eskola ne'ebá mak hanesan komputadór. I ita haree katak eskola tékniku profisionál ne'e presiza tebes buat ida komputadór ne'e tenke ser iha, tanba sira foka liu ba sira-nia área espesialidade ka lae. Tanba ida-ne'e maka ita foti ida-ne'e sai hanesan títulu ba iha pájina Edukasaun no Humaniora nian atu fó hanoin nafatin ba iha Ministériu Kompeténsia, i liu ba iha Ministériu Edukasaun atu fó atensaun ba ida-ne'e, i liu ba fasilidade eskola nian ne'ebé mak ita haree katak hanesan eskola tékniku profisionál sira presiza fasilidade ne'ebé mak iha atu nune'e estudante sira bele uza i aprende iha fatin ne'ebá. Hakarak loke, loke de'it, sin. Fasilidade, rekursu umanu, sin. Ne'e ita haree katak hanesan de'it, hanesan estraga osan de'it, halo ema haree tiha, maibé la iha kontinuasaun para oinsá atu jere ho di'ak, haree ba fasilidade, oinsá ema rekursu iha ne'ebá, ne'e la iha. Jadi, buat sira-ne'e presiza tebes, presiza governu nia atensaun. Sai vítima nafatin, loos. Globalizasaun. Komputadór, eskola téknika. Loos. Komputadór la iha ne'e, susar tebes. Oke, di'ak, informasaun iha pájina Edukasaun. Tuirmai ita kontinua ba pájina 5, ho nia rubrika Saúde. Iha ne'ebá informasaun ida de'it kona-ba kria fatin prostituisaun la garante hamedu estraga sira. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Ne'e ita atu esplika ba públiku de'it relasiona ho ita-nia númeru HIV SIDA ne'ebé maka ita haree katak sempre sa'e, i tuir dadus ne'ebé maka ita iha katak iha tinan kotuk, iha to'o fulan Setembru, ne'ebá iha dadus ne'ebé maka 2000 resin moras HIV SIDA nian. Tanba ne'e maka liuhusi meius ne'ebé maka ita-nia instituisaun nasionál kona-ba HIV SIDA nian, INSIDA, sira sempre halo sensibilizasaun, no mós informasaun, la'ós de'it ba iha instituisaun públiku sira, maibé sira konsege tama sai estudante sira hotu, no mós autoridade lokál sira hotu, hodi fahe informasaun, oinsá atu bele prevene husi moras sira-ne'e. I iha sira-nia sensibilizasaun, informasaun sira mós simu hanoin, opsaun, ideia husi públiku katak se karik ema ne'ebé maka moras ona HIV SIDA sei bele halai tan fali ba iha ema seluk. Entaun oinsá dalan ida para atu bele prevene ou hamenus númeru ne'e, di'ak liu governu husu ba parte sira atu kria mós ou lokaliza fatin ida ba iha atividade prostituisaun nian, atu nune'e bele hamenus, atu nune'e sira ne'ebé mak ho ne'e ba iha fatin ne'e labele bá mai iha fatin arbiru. Maibé ida-ne'e husi ita haree katak hanoin ida-ne'e, maibé mós iha pro kontra husi instituisaun balu, i ne'ebé mak iha ne'e ita hetan ita-nia entrevista husi informasaun husi Madre Canossiana nian, ho Madre Superior Canossiana nian, ho Madre Guilhermina Marçal, iha ne'e fó fahe nia hanoin katak ita iha meius oioin atu bele hamenus HIV SIDA. Maibé kona-ba opsaun ida atu kria fatin prostituisaun, nia tuir nia katak la garante para atu hamenus HIV SIDA. Bele mós aumenta tan. Bele mós aumenta tan, sin. Ne'e tuir Madre katak ne'e sai piór liután. Di'ak liu maka nafatin halo edukasaun, ne'e nafatin sosializasaun, sensibilizasaun, tama sai hotu fatin hotu-hotu, i iha ne'e mós nia husu ba inan-aman sira atu kontrola oan sira, bainhira tama sai tenke ser husu tuir, ó atu bá ne'ebé, ó fila tuir hira, tenke husu tuir, buka tuir ida-ne'e. Tenke ser konsiénsia mai husi ita ema rasik, depois uma laran tenke ser nafatin ho morál, atu fó hanoin nafatin ba oan sira. I iha ne'e mós nia husu katak iha feen lain mós tenke ser kuidadu malu, atu nune'e moras ne'e labele tama, bainhira iha ona família ida mak inan ka aman kona-kona, entaun sei da'et mós ba iha oan sira. Ita haree katak moras ne'e kan maka'as liu hosi ida buat ida seksu livre nian. Tanba ne'e mak ita haree katak iha opsaun hanoin ne'ebé mak mai husi públiku hotu katak atu kria fatin prostituisaun ida-ne'e sei la garante atu hamenus númeru HIV SIDA, maibé ida-ne'e piór liután. Ida-ne'e mak ita haree katak hosi parte INSIDA nian nafatin esforsu oinsá para atu bele hamenus númeru ne'ebé iha, ou ita haree katak númeru ne'ebé mak agora sira eskolla ona mak 2000 resin, ya. Ne'e iha sira tinan 2020 iha fulan Setembru nian. Agora sei kontinua nafatin halo. Maibé sira esforsu, mas sira nafatin kontinua fahe informasaun i sensibilizasaun ba iha parte hotu atu nune'e ema hotu bele iha koñesimentu kona-ba moras ida-ne'e rasik. Oke, ida-ne'e maka informasaun iha pájina saúde nian. Ita kontinua ba pájina neen ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá iha informasaun rua de'it. Primeiru maka Parlamentu Nasionál husu dezenvolve ai-kameli ajuda ekonomia Timor-Leste. No ikusliu irrigasaun Saewata ECA natar abandona. I husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka Parlamentu Nasionál husu dezenvolve ai-kameli hodi ajuda ekonomia Timor-Leste. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Konteúdu husi informasaun i títulu ne'e ita atu esplika ba públiku kona-ba ai-kameli ne'ebé maka hanesan rekursu Timor-Leste nian ne'ebé maka iha importante ba iha parte ekonomia. Ita haree katak relasiona ho loron ai-kameli nian iha la'o tinan lalais iha loron sesta. Ida-ne'e maka iha ne'e ita haree katak parte hotu hosi Parlamentu Nasionál, mós Prezidente da Repúblika iha ne'e sira fó mensajen ba ema hotu katak nafatin, iha ne'e ita foka liu ba Parlamentu Nasionál ne'ebé mak husu atu dezenvolve ai-kameli atu nune'e bele ajuda ekonomia Timor-Leste. Ne'e relasiona ho loron nasionál ba ai-kameli nian, ne'ebé reprezenta povu iha fukun Parlamentu Nasionál i husu ba sidadaun timoroan sira hotu atu hanoin oinsá atu bele dezenvolve ai-kameli ne'e ho di'ak atu nune'e bele ajuda ekonomia Timor-Leste, tanba ita hatene katak ai-kameli mak hanesan mós rekursu ida Timor-Leste nian ne'ebé mak iha parte ekonomia nian. Timor nia rikusoin ida ne'e. Sin. Oke, di'ak, ida-ne'e maka